Nilitamani nikuandikia maneno ya furaha, lakini moyo wangu umejaa maswali yasiyo na majibu. Nilikupenda kwa dhati, sio kwa sababu ulikuwa mkamilifu, bali kwa sababu niliona dunia yangu ndani yako. Umeondoka bila kelele, lakini umeacha kelele kubwa moyoni mwangu. Siombi urudi na siombi unione, naomba tu nijifunze kuishi bila wewe. Upendo haukufa, ulichotaka tu ni kupigana peke yake. Nilisoma maneno yako pole pole, kila sentensi ikinichoma kama sindano. Sikuondoka kwa sababu sikuwa nakupenda, niliogopa kuendelea kukaa mahali nilikuwa napotea. Ulinipenda kwa nguvu, lakini hukusikia kilio changu cha kimya. Nilikaa muda mrefu nikitumaini utaniona, lakini uliona juhudi zako tu na sio kwa maumivu yangu. Kuondoka haikuwa ushindi, ilikuwa ni kushindwa kwa wote wawili. Na leo ninaumia pia, lakini sitarudi mahali nilipojifunza kujiumiza kimya kimya.